Di manera boso lo por a scucha ami cu Ronnie comenta riba e ambiente di rotondenan ta continua. Awe nos bay conta bo di cuater mas cu recientemente a sende nan luz. Nos ta bay pa bou te pa riba. Bon Pasco y bon aña! Feliz Navidad! Christmas Mubarak! Ligaya Pasko manigong taon! Christmas di Laklak Bedaya! Prettige feestdagen en gelukkig nieuwjaar! Merry Christmas and Happy New Year! Y esaki ta e spirito navideño cu ta reina den nos comunidad, un comunidad multicultural. Xavier University cu ta un di e scolnan cu mas diversidad cultural a keda encarga cu rotonde di Sasaki. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. I'm very proud that our students were able to come in here and do this beautiful decoration in commemorating the Christmas holidays. I think this is going to be here till the end of the year, and after that, we are going to be adopting this particular roundabout. It's going to be the Xavier roundabout in Aruba, and we are going to maintain it. And in the years to come, you'll probably find this is going to be one of the most beautiful places in Aruba people are going to be looking at. No tin nada mas dushi pa por contribui na mi mesun isla, anto cu mi friendsnan di scol, anto bra cu tur nos ta di diferente nacionalidad, dus no tin nada mas miho pa contribui na bo mesun isla y yuda hinca otro nacionalidadnan tambe den yuda Aruba no. Di Sasaki nos ta bai rumbo pa riba y topa cu rotonde di Tanki Flip. E rotonde aki di tres aña ta konta ku sosten di web. I ya nos ta den temporada di duna bèk a hasi un donashon na Wilhelmina Kankerfonds. Ku enfoke riba kanser, Kiwani Circle K di Universidat di Aruba a krea un proyekto titulá Kersboom di Speransa. Komienso ora ku nos a launch tur kos den prensa e tabata algu hopi popular, hopi hende a mira si hopi great ke manera nan a kumpra i hopi di nan nan tin un attachment na e bario di Pasku ya ku nan por a konmemorá konmemorá un persona i tambe dediká na un persona ku kisas no a gana bataya kontra kanser pero ku si ta luchando i e ta tin un nifikashon Hopi grandi su tras ku nan ta apoyá nan ser kerínan. Nos a bende esaki na Koningin Wilhelmina Kankerfonds, kual ta e organisashon na kual a dona tur lokual a rekoudá i tambe na Universidad di Aruba nos a bende. 30 miembro di e organisashon a traha tres siman inkansabel riba e bunita proyekto aki. Kersboom di Speransa awe boso lo mira e esensia i kiko ta kada un deseo i kada un aspirashon pa bida di un persona. Tin hopi hende ku ta bringando e bataya kontra di kanser. I nos komo komunidat tin e responsabilidat i nos mester sinti tambe ku nos mester yuda otro i apoyá otro moralmente. Mi ta spera ku e deseonan ku kada un di e personanan ka pone bèrdat den e bala ku ta wòrdu kumplí. Ya, dus i tambe ku mi kier deseá tambe tur personanan dus un felis dianan di fiesta. Danki un bes mas. A yama e kersboom e kersboom di speransa, ya ku ta netamente speransa t'e último kos ku nos komunidat mester pèrdè.